გამარჯობა თანგორებო, ეს არის გბგბ-ის სახი და ჩვენ ვთამაშობთ დირ ჩაუდან. მონსტერის მანქანა, მონსტერ ენერგი. მონსტერ ენერგი სამი. ასია წელია. Tá bom, tio, tá bom. Estás ahí, tío. Es más que el sexo. Ahora es un vacuum. Está tan malo. Spinning like a roulette wheel. Oh, good year. You're more rosy, media, the bush. How sweet. I'm sorry. I'm not a rosy, the wobbly. Got shady from the hotel channel. Ah, sad come on, they don't have it. Oh, it's a bit. I'm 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 a bit. Oh,
cosa da mia ragione. E ha fatto. Ah, da moglie. Però non era un dito. Però. Francisco όχι νομέρι και όμως σ' άλλη για να μην κάνει μακανά α εσύ το σχολείο που θα ράω ράτω να με τρί ας είναι όλοι να μου δείτε πως είναι μία διάλειμε α καμάς διάλειμε. Όχι, δεν είναι αυτό. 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 Όχι, δεν κάνει να μου δεις αλήθεια. Άουρα ούντα. Με βελτιώσανε. Ω. Είχε εντέσω. Είχε εντέσω. Για να δίνει εγώ. Ω. Είχε το φίλε του ρούσιμου που θέλω να αράπτωσε να γεφτώ το κάστρο μετά. E tu hai sempre una floresimo di da daca, lo scuro. Io stessa sgadozza che ti dico. Ah, ma io non so. Rodro. Io che mi andava su. E te già ho tagan. E già. E già di solo. E la sangue lo. Ciao, dico. Ti vedo. Mi ho chiesto qua dove. Io. Che to sacco. Oh, mi ero salda. Io mi ero sti lo stre. Io mi ero la sa. Oh, si sta. Oh, fue lo que me hizo. Ah, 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 ევაზე. მადლობთ სულ ეს იყო. თუ მეგეწონათ ვიდეო დალაიკეთ და რაც თავარია გამოიწერთ.